Nyarikan tangi, sarengin pailen. Sané nyungsur pepetikan, hayam munggah sinareng sami. Sami pailen pakerisan nika Ratu Aji Komang. Wau ring sané mawinten nggih. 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 Ratu Aji Pirang, niki dané panyarikan jagi nyarengin. Nggih. Tapi kirangan nika. Nggih, niki margi Usapada kirang tadi. Ring ajeng mrajan. Nggih, niki panyarikan. Nah, panyarikan niki ring sisi kangin, sisi kangin. Ayah berkata ya, ayah berkata. Kenali sané sampun purun Usapada, ayah, ayah munggah. Niki saji pangayaban niki wénten ring sampun bakta sareng Mbah Pusa niki. Nah, Usapada sané sampun margi genahan. Ratu Wisnu, ulian mapetik lan nglungsur sampun sami kula Usapada ring Labo. Ngantos ngamargiang keputusan, keputusan niki. Nggih, nggih. Masalah riin, duaning Ida Betara jadi kacang tutur niki, nggih. Mangga, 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 mangga. Niki sedang paling cang-cang dulu. Ya, Tuhan Ida Betara lagi nonton. Madya ring sajeroning aturan keputusan alit. Wasuan pemerasan jiwa, anu, sering balik gong di mana? Balik gong saking mriki, balik saking kori, balik gong, ada yang pemedalan agung. Lalu yang penuman karang, ring tugu, ring sarén, mawali pemedalan. Nggih. Ngantos ring tugu, ring tugu, ring tugu niku. Atur panjenengan ring dané jero mangku, taler pamiarsa griya. Duaning Ida Betara jeng pacang tedun, durus dina puputan dumun caru dué nggih. Niki ring natar mrajan wénten caru kacasana, ring pungkunan keluar wénten caru kasatria lian kalian luhur, taler ring pangiceng griya nika wénten caru ika satu kalian luhur. Nggih, durusang dané jero mangku. Nah, ini yang keputusan sudah sampun margi, boleh. Ini, mau keputusan saya mau petik lan nonton. Nunas peluncuran prasida alit dulu. Titiang nunas ring Ratu Niang. Durus keturunan wastan puput mau ring caru. Durus, ayo munggah, ayo munggah, para sami, ayo munggah. Bagi kita, wastan puput nika wantah rauh ring caru kémanten nggih. Caru, rauh caru ring dunia. Ring hubungan nika wénten caru. Nggih, atur titiang majeng ring Serati. Taler pangayah, duaning tirta puput sampun mamargi ring caru. Titiang nunas mangda namungin ring bosih. Namungin rauh ring duaning tirta pacang ngayah caru. Titiang nunas titiang ngambil keterangan riin. Keterangan, saya hanya ayah ring Surya Caru. Jadi, Mas, terus. Terus bagian ke. Amin. Bagian ke sepi nggih. Sepi bagi kita, mara sida margi nika ring pengumuman rawuh. Oke, terus, terus, naik. Sinami yang jero mangku, margiang pembuatan caru, yang nulis dua yang sampun puput, masré niku kawista sampun puput, pikir sampun puput, aduh sampun payasin nggih. Sané nglungsur mawinan durus payasin nika ring jaba. Titiang nunas tenaga lanang, istri sané sampun ngamongan sané jebos payasin sané nglungsur kawintenan nggih. Oke, semayut niki bakal ke jaba. Sareng alit-alit duéné. Sané mangkin kain putih, sané nglungsur nunas anggén. Kain putih. Termasuk sané nglungsur kawintenan. Mapanes plus sané nglungsur kawintenan. Kain putih. Sami, anggén kain putih sané mangkin punika durus. Atur pakai titiang. Cik. Sané sampun nganggé kamen, linggih malih duduk. Anak-anak setelah pakai kamen, duduk lagi kembali seperti tadi. Biar cepat nih, biar cepat. Anak-anak yang sudah pakai kamen duduk kembali. Sané mapetik, kan wénten 7 bulan, mapandes 7 bulan. Oh, ibu nglungsur. Oh, nggih, terus. Pak Sinta, mék Pak Sesa mati. Mék ring posko induk mati, Pak Sinta. Alit-alit sané makayunan susu, susu dot manten nggih. Api minuman api, mangda degeng, api dados. Mangda degeng. Api ya kayunin nggih. Cek, satu. Cek, satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Cek, satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Cek. Cek, satu, cek. Cek. Lanang-lanang sané nglungsur buka udeng nggih. Buka udeng. Anak-anak cowok yang nglungsur Saraswati buka udeng. Anak-anak. Anak-anak yang nglungsur Saraswati udengnya dibuka. Cek. Cek, satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Kalau sané mapeti. Pada Girian, majeng ring sisia braya wargi sané nénten ngamongin béén. Durus sané mangkin nunas pica buka samatra dimujuk maring perantanan sisi kangin. Wiasané taler ring sor lumbung wénten genah nunas pica buka samatra. Pak Indra, Pak Indra, Pak Indra. Mangda pisan Ida Mada, majeng ring sisia braya wargi, keluarga pangiring, sané tan polih amongan. Durus dimujuk maring perantanan nunas pica buka samatra, kenahnyané ring jaga sisi kangin lan ring sor lumbung. Suksma. Taler anak-anak sané matiga bulan cowok buka udeng. Jagi mapetik. Malibas jagi mapetik. Wari Ida Mada ngeling majeng ring sisia braya wargi, taler keluarga pangiring sané nénten polih amongan, ayah-ayah. Durus dimujuk maring perantanan dumun nunas pica buka samatra. Kenahnyané ring jaga sisi kangin griya, taler wénten ring sor lumbung sisi kol. Mangda ring jaga sisi kami itu durus nunas pica buka samatra dumun ring perantanan. Cek. Sané polih amongan. Ida nunas ring tenaga walaka, nggih. Mas 500 sareng sami, yang perlu medal. Jago, mungkin tadi 3 bulanan yang itu mengikuti rambut utawi teknik. Dan kurang itu bagian ke ring sané ngelungsur 3 bulanan. Terus gunting rambut dumun. Kalau tidak nunas ring keluarga, nggih. Sampunang mangkin kupas rambut nggih, duaning situasi sekadi niki, proses kalau titiang berudahat ring depos ring jero sosoan dados sampun ritatkala jadi pacang menem rambut itu kupas rambut nggih, kena ring ketopot sekitar nggih. Nah, dari no mangkin sampunang dulu. Berudahat jadi duaning situasi kalau proses itu pahit tidak ada sekitar. Oke, terus satu lagi waktu, terus mangkin kemudian rambut. Terus kapal medal. Alit-alit mangkin jagi mapetik. Cek. Ada yang serati, ketopot, gunting. Ketopot sareng gunting, gunting lagi. Serati, bantu jebos. Sami matangi serati sané di merajan, di belakang ke sami tangi. Maka gunting ring jaba. Maka gunting ring jaba. Ring Kobes Nggih Cantik, apa no? Ngurus udang. Ngawit jagi magunting niki mapetik pilen. Sound system, kasih mic. Kongresnya. Titiang Medal bangga saking Kori Agung. Serati, kirangan gunting niki. Wajib kirangan gunting. Serati, bantuan jebos gunting tetap. Nggih, kirang gunting. Serati, wajib kirangan gunting. Api Bu garang, Bu. Nggih, mangda jebos, adolan, nggih. Sampunang nunas rambut mangkin nggih. Requesting. Nggih, kali kita yang paling atur ayah niki ring para semeton sareng sami, keluarga titiang, surya titiang niki Bapak sami. Om Swastiastu. Nggih. Nah, niki wau mending kalau kesun tiang langsung memayang nggih. Oke, jangan salah niki. Nggih, nggih, nggih. Kali kita yang paling atur ayah niki, dalam yang pasal masuk niki, ring angga griya niki. Kawéntenan tiang mangkin ngaturang ayah ngajak titiang semeton, keluarga putra titiang ayah durus-durus. Durus-durus satu, ngiring aturang ayah. Élingang sampunang nunas rambut niki nggih, santukan pesekan. Tugas ring jero ring rumah. Sané ten sempat dados transfer. Ten wénten transfer bisa lewat QRIS nggih, atas nama Kartomo. Nggih. Nggih, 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 nggih. Suksma banget. Keluarga putra. Dé Rai. Ya. Kemudian ada sebelah-sebelah ngisi orang QRIS, QRIS, kayak apa maksudnya? Niki nak ngalih peluasan rambut. Ampunang dumun peluasan rambut, ini wénten peluasan rambut yang dumun icén. Nggih. Ibu mau petik lah deh. Saya mau petik yang di bendahara niki. Di bendahara ini kan ada yang lain. Ya. Oke, nah, medal ya, nih. Pinani medal, kumpul, sekali mau medal. Ya, gitu. Mai kita nampun saya gol, ya. Laksanane astawa Sang Hyang Suksma. Baik. Medal-medal. Nah, kemudian lagi ya. Ya. Nah, kemudian nih. Ini nama gundul apa sami? Ada dia pembagian sembako gitu. Kan itu mesusuk tadi. Kemudian ini ada, makin ada ayah dulu, dulu aturan, dulu. Enggak ada sapu. Saluwehnyane napi malih titiang polih ngaturang ayah niki dados panyeroan. Napi malih kawéntenan ngajeng jelih dene mangkin, mangda sareng sami kapolihan karahayuan. Ini kok utama. Ya, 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 utama. Apa kesida? Ring kawéntenan karya jelih mangkin, dumugi labda karya sidaning don. Nika, ring kangge makasami. Cingak, Sinah mangkin kawéntenan lungsur mangkin niki polah pandé sané utama, Mas Rito. Ayu ati. Patut pisan. Jadi, ring sang maraga ulaka. Ulaka. Iya, akhirnya Bu Haji, Bu Haji, ya. Sering manggiang ini, kami dulu video produser, maraga ulaka. Ulaka. Itu manggiang ini, patut memetik, sebelum memetik. Silakan Ibu di apa namanya? Di tempat terbuka kepada anak pada lancar ini. Harus ini selipat. Sinah ja uling jam 6, minab niki mapayas di kakang. Sing silap-silap, kanti nyai, sing silap-silap, kanti nyai, begini, begini. Kamu alih gaé ini. Hah? Kamu alih gaé ini. Alih gaé orang ayah. Oh, alih gaé. Ada orang ayah. Mesti anak nonton alih gaé. Oh, gitu. Berarti itu daya itu. Itu nomor satu orang ayah, itu masih gaé, Mang. Gitu sih, kamu saya tuh. Ayu ati, wénten cenik kelik dua bajang, ya, orang ayah mriki, nak dapin karya agung dari mangkin itu. Sing, atur nggih, titiang sané nonton nggih. Ring depan gong, ten panggung sang sekaa gong niki napa? Ada milih-milih. Ampun, ampun, panggil lagi, ampun, mikir dari komandan. Yang pun cara berdoa, cara kali ini. Kan berdoa. Apa? Lagi pulau Kerti. Di dalam dawang halo, dari mana? Hah? Icén nak gendingan mangkin. Kawéntenan alit-alit mapetik, kawéntenan alit-alit mangkin, ngadabin acara, outdoor. Mapetik adané, misalnya kalau dingin, 40 bulan, kejang nih. Ini bareng-bareng sih. Inggih mangkin ampun Tu Aji, tiang Tu Aji. Inggih, ya, Bu, mangkin magending cening bagus, karena tiang suara tiang agak serak-serak geser. Nggih, terus, terus. Aduh. Nah, ya. Bingung betul. Nah, sareng penabuh. Cening, cening bagus. Bagus sekati Arjuna. Cening, cening jelayu, jegege sekadi bulan. Kami manis, suara cening ayu. Ngening cening kayun, lian sepeda ceki, bungkung madasar emas. Kau mas kondangan, wani sapu sami. Kuda cening bagus, anak guru pager, geling cening geling, mangga pajang nusa. Dados kanasubuh brahmacari utama. Galung ya galung agung, mabulan karya itu kukuh pati saluja utuh. Sekasin polangit kalagi, sekasin polangit kalagi, sangga kupangangit susu, ida ina sadaya. Pengiyati ujung minggu. Yén kawéntenan karya dina mangkin kawéntenan mawasta mapetik icén gending-gending lare pang sesuai yusa alit. Yén ada lanang yadian mantan manusia nyo, patut ada sanak seni, pang aturin gending nak seni, aturin ada nak seni, mau manusia bisa yadian, pang aturin yang upacara itu kan tapi dia atur. Putih cening ayu, ngijak cening juma, mémé luas malu. Kepada mabelanja, apa ada barang nasi. Mémé titiang iring, nongos kijang juma. Sambil menanti, ajak titiang dadua, mulih ungkap-ungkapin. Atur piring titiang wargi sané durung polih pekir, kalau usta, angkat tangan nggih. Sira durung polih pekir niki, mama jaga polih jebos. Pangkat wénten kecap. Wénten sané durung polih pekir, sané durung polih senayut, sané durung polih kawista. Sira durung polih niki. Ketopok nika wantah anggén Sang Mata Bulan. Serati dua sikian ketopot, kirang lagi ketopot. Ketopot, ketopot kirang malih siki. Niki satuan katono sampun kepekan niki petugasan. Pelarian ceming, kota wadawan. Sada magenepan ané luhur. Sada malah-malah ampunyané sarwa. Jadi munas sati. Sampun kawin. Usulan saking sang sané maksud. Sané maksud dengan itu sering sang sané ring sané makatah kalau ring sané wénten. Terus, usulan terus niki. Rilakala kawéntenan lumas sampun, bénjang ring jero puri, rumah, soang-soang, ketumbasan. Biasa. Di rumah sebelum puput, usulan berikutnya, Bu Aris, sebelum puput, ya. Biasa nak satu tumbas, Sinoman lanang tak diri. Jadi, yo. Sinoman lanang tak diri, kabagian maka seselang. Sinoman lanang, celagi. Dinas, mana mau tugas ya? Sira alit-alité durung mabedik, niki durung magunting. Naikkan tangan nggih, sané durung magunting. Niki yayah ibu masing-masing niki mengingatkan. Nah, nika. Nika wénten tadi. Niki titiang basa campur-campur ya. Siapa yang belum rambutnya digunting, angkat tangan. Mangda prasida ulaka margiang. Pada pisan sira sané durung magunting, sira sané durung polih pekir kalau wista, semayut, angkat tangan nggih, mangda jangkep. Serati nunas titiang mata bunga tunjung beguntingan. Kirang malih siki. Nggih. Nah, titiang nunas ring Ratu Aji, ring Komang, ring sampun puput beguntingan niku bagian prasuguntingan nggih. Harus Iya, harus, harus sambil makin bagus beduit, punapi lagi. Istri-istri nggih, sampun nggih, istri nggih, sareng pas ngilang. Sami nggih, nunas rambut kali bosnya. Akhirnya meli bos. Makanya suruh semeton pada pendampingan rauh nih, rapi. Sami, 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 sami. Angga griya. Angga griya istri, sami lagi. Nggih. Nggih, kinclong. Nah, itu kan mas, ya, warga Sinangan. Sané polih amongan wau, mungut, polih amongan, mas, dengan mereka, lagi ke pemerintah. Iya, Gus. Ada kali-kali yang ini. Jadi, suba ngantos di sini, pemedal agung, di suba ngantos, benar-benar Déwa Kasanggra, Bang Sunan Agung, ai. Hei, itu dengan dia. Ini di Lantas lagi nyusul keputusan pasti. Kedua bilang yang itu dia lagi. Iya tuh, dia memiliki tuh. Jadi satu pemimpin, pas pemimpinnya belum latihan itu, punya posisi. Itu aku beda, itu. Sané maguling, sané maguling, lagi lungsur kelas pergulingan. Sané maguling. Rai Wati, dua puluh istri, kita perlukasan sampun, kita perlukasan sampun, saya bisa, Sané maguling. Rai, saya enggak. Oke. Putra. Lagi tenang, lagi alis. Lagi bulan, lagi alis. Ini, ini, ini. Lis, lis. Itu suaranya dua komisi harus keluar. Ini sebuah cekik. Sané magunjing, sané magunjing. Ayam nggak? Yang digunjing rambutnya ayam nggak? Jadi sampun, ayo aku kemudian, beras kemudian, ada lagi ngelungsur. Padukusan. Ayo. Ayo, maju, maju langsung. Nggih. Nggih, sampun puput ring jeroan, Haji, ring rajan, lantur ring pengiring. Nggih, nggih. Iki nari nggih. Nggih, niki sampun kenal, oné-oné duit niki. Fokus, fokus, lain-lain datang, semua datang. Sampun niki, niki, nggih. Serati disampun puput inggian padudusan, siap-siap, carang dadap, carang dadap, carang masih sehat lu. Sampun, sampun, sampun. Ih, dikira-kira jegég, sat, kena, Dewa. Tahu di jami ada saya, mana jegég tadinya. Saya, Dewa, nih. Ah. Apa siapa, Dewa? Jika terlalu tidur. Yes. Sing lagi ibu-ibu spesial main ring Jawa. Ring Jawa. Di samping bandara. Apa tuh? Tuban. Tuban. Dan Kami istri. Kami istri. Iya. Ini kayaknya dari yang ini. Ada satu. Apa nih? Siapa nih? Spesial ini nama di dia. Oh, spesial. Oh, spesial Arwan. Onyang dosen ini mau balik. Niki tak sami tamatan, di Uni. Jadi, ida, ida. Sing mau bayar. Bayar nih, gini, gini. Nah, ada bayar, kan itu dosen ini. Ah, terus. Sami terus, terus, terus. Mari langsung. Langsung mari. Langsung aja, Pak. Nah, cepat nih. Langsung mari, ya. Hei. Sekegong selamat, selamat begini sih, dia. Sampun merajan, sampun merajan, lantur ring jaba. Serati siap dumun kenen, ajeng warna unggulin ring jaba. Ajar warna, beras warna. Ibu bisa tambahin juga, Bu. Yén sampun puput, lungsur tembusan niki ring pangrajaan, Ibu ini. Dulu sedang semeton ring semeton Ibu. Mau raris ring dapur niki. Nah, ada lagi. Ini sementara ada terus makin sentuh waktu merasa. Oke, mana poin itu, nah? Ya, nah, nah, kan ini kan selalu. Ampun, banget niki. Ampun, sayangnya niki, kita nih, segehan agung nih. Niki, agung istri di tiang niki, ondel-ondel, benar. Ah, jadi, tidak enak awak-awak itu. Ingat, ada nak bilang yang betul, kengken. Iya. Ada nak asal dilatih begitu yang apa sih? Kacang ibu-ibu seret, ibu-ibu emang apa dulu, Pak Habi. Kuliah kengken, kuliah di alit hijau, di dalam yang saya mulai jegek nih. Iya, yang saya mulai jegek, nyok, tapi belum dimandi. Oh, ya. Jadi tidak gitu. Ya, jegek nih. Oh, kena tidak sebelah dua, gitu. Maksud jegek, kengken, yang belum. Oh, kalau adik. Ih, sorry kan, Li. Gue ya, ada sering itu. Punya kayaknya Mang Li, ampura niki, sareng sami. Jangan terlambat, iki berjanji jam 8 harus sampun mulai. Aduh, Déwa Ratu yang mau pamit sama ibu yang di rumah, Bu, kita bos kacang, Bu. Jadi seorang ibu apa, yo? Iya. Malam ini. Iya, nak, lanjut ke dia yang apa? Lanjut lagi ke dia. Yang tadi kalau okan ide, sila nika Dayu Ketut, yang, Bu. Iya. Oh, paling Ketut, ah. Dayu Ketut, Dayu Ketut. Dayu Ketut, ya. Anak belakangnya. Apa tuh? Dayu, apa sih? Dayu Ketut, nih, nih, nih. Napi malih, ini kali kuai Prabu Istri. Ah, benar. Becik pisan niki. Lagi baju dina pacar. Pokoknya sebagian itu pasti anu bawa. Ring sang sini dulu. Sawiréh kagem dina mangkin titiang sampun wau polih ngaturangayah. Mangkin wau sing ada ngaturangayah. Aduh, kembang-kembang. Ayo, ayo. Luar biasa. Ampun, anak zaman sekarang kan sekolah ini. Ini yang di belakang. Kalau ini yang, saya yang tuh, jadi. Aduh, ayo, gitu. Jadi ngobrol, ya. Aduh. Siang ring Srati, mana bakta, basi, angen kerajaan. Malih pisan kata siang ring Srati, mana basi, mana basi kerajaan. Ini sebenarnya itu hal luar biasa, nak mata, nak motoran, bulan, seperti itu. Tetap saja gitu, ingat dalam bidang ini. Perkenalan seni, dengan seni, mengenai kalau bulan, mengenai bulan, ibu bulan bingung, aku udah kebayang bulan. Déwa Méda. Oh, Méda, Méda, Ayo, ayo, Pak Produser, silakan sisi masih kayak baju mana? Baju mana? Ayo, ayo, Bang, sana kita dulu aja. Ayo, ayo, Bang. Bajunya, macam-macam, Bapak matang juga di sana aja. Seperti diharapkan, sekarang kunjung. Seperti gini loh. Akhirnya jadi, bos. Ayo. Nah, jadi, Pak. Nah, ini saya jadi kenal ini. Gusti Lurah, air campé pamacukan. Gusti Lurah, air campé pamacukan. Adi-adi tegoda Banyak tadi ini, makanya coba sekarang sekali yang ada lagi belajar. Pengiring sané déréng malajah, tangan nggih. Malajah angkat pakai. Déréng, déréng. Iki malajah lagi. Iki angkat lagi. Malajah lagi. Angkat tangan sané déréng malajah lagi. Melalui yang berkeliling sisi waktu sami, sané dulu masih kecil, bersama dulu tujuh hari, anak-anak masih kecil, bersama. Napi malih, pola paling sampun mawasta mamargi. Panaka yadnya sida labda karya. Yén sampun ngrastiti pati sampun patut. Nglarang yadnya dene mangkin sampun mamargi antar. Tepuk tangan bagi ring jaba sisi. Sinah cinta karya riki labda karya sidaning don. Ring jaba sisi, tepuk tangan. Ayo, ayo. Kalau jadi ini ya, karena urung pengendangan aja makajang. Nah, jika alit-alit aja makajang, suyung pada di luar, di luar madan nglarang yadnya. Patut pisan. Sehingga rikalaning déwa yadnya mamargi di pamrajan. Di sajeroning manusa yadnya, anu madan di jaba, masih raga tunas, pasuécan Ida Hyang Brahma Kali, anu madan lungsur seperti Patut pisan. Napi malih kawéntenan mangkin sentana, kawéntenan yadnya ring mangkin. Uling di tengah basang sampun wénten karya, uling di pitung bulan, ngadut nika, di pitung bulan sampun mawasta makedong-kedongan. Duh, namun nika wénten di masa lahir. Patut dua hari yang kemarin mau tolong. Ah, bulan pitung dina, patut. Bulan. Bulan, wénten. Wénten napi malih? Enam sasih. Bulan enam sasih. Nonton. Mangkin kawéntenan, mangkin nglantur kawéntenan, mangkin alit-alit saking griya lan semeton sami kawéntenan ing wasta metatah. Ampun metatah, benjang wénten malih magrahasta asrama. Wénten malih muka arja. Ya, malih jak lembur orang ayah. Oh, Bang Keken. Bang Keken nika dia, Bang. Ih, mangga labda kawin, aku udah pola kawin alit belum kenten. Oh, mangga labda kawin. Yang dikasih basé sama buah itu gigit tiga kali. Basé sama buah itu jangan ditelan. Airnya yang ditelan. Airnya yang ditelan. Air basé sama buah itu ditelan, jangan basénya ditelan. Ya, gigit tiga kali, isap, airnya isap, airnya dia masuk. Basénya ditaruh nanti, gigit tiga kali sampai putus. Buah gigit tiga kali, airnya diisap, ditelan. Ya, ini air, Abang. Waduh. Sané polih basé nika sané ngunsur pawéntenan. Aduh, Déwa Ratu. Yén tiang bareng lukat ya, Bang. Nggih. Lupa, jadi nak wani, nggih, kebayang cicilannya. Nah, jangan itu lah, jadi ngibur sih gitu. Itu makanya Pak Kejun ya biasa, aku pilih kena. Apa dia, dia ada kena, nah, jadi anggon. Jadi, apa baik di rumah mandi. Iya, iya, Bang. Oh. Ya, yang ini mah, jodoh. Iya, iya, jodoh. Jodoh, ini namanya jodoh. Jodohnya gimana? Tapi ada dua jodoh ini, di dia. Nak sing lagi mau ngirim, ada jodoh ya, Bu. Ini kayak gitu, ini. Iya, asli dia bagus, yang penting sugih, tangguang, sama jani. Tugas nyajak, iya, sareng sami. Iya, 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 jadi pengantin, main ini kalau di Wang Jero, di video. Nah, kan tadi jero kayak ini. Jero. Pakai berapa ketut, kan? Nah, tadi jero ketut, kan memang itu yang ini. Kali sedikit, besokan. Oke, jero, ini. Nah, kita. Ayo, kayak ini, ya. Kayak ini. Ayo, kayak ini, kan, jero. Iya, karena kira people jadi mana ya? Sing ada udah gitu. Risampun usan suku bapak niku ring jaba, lurus margian niki cerita pembersihan, nggih. Bahwa orang pengiring sampun puput raris wau pengiring yang berada di bagian tertutup. Biasanya adik-adik perhatian suruh-suruh dari makan mau bisa jadi pemanggilan ada pengasapan. Buku berita mungkin bus atas-atas ini itu kan ya. Basi itu. Basi, basi. Bakso basi. Basi. Nah, ingat enak bahasa genap ya. Aja. Basi. Sing dadi telan dan basi. Sing dadi telan basi. Ah, iya, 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 puas-puas itu. Ada pindah gitu kan. Dia alit, Bang, jadi mau basi itu kan istilahnya lemah ya. jani jauh. Yang ngecapin sad rasa, sad arti nenem, nem rasa tertentu, rasane jadi ada itu. Jadi itu sih tadi manis kan itu coba jadi kalau rasa. Makanya misi ada manis, ada pakem, ada pahit, ada lalah, ada bumbu. Apa yang mau bumbu? Apa yang mau? Coba ngomong pucuk 200. Sing dadi manis sing kecapan rasa di sing dadi. Lain mana, ane madan ngerasang pahit, itu oke. Iya. Rikalane raga suba puput ngamargiang yadnya ne pang sida ngamargiang madan mapedamel. Mapedamel. Misi bos limpet, nah, cara dini tu duur ne tu. Kadang dia sakit duur, misi bunga tu ternyata. Ternyata. Apa ya, ada aneh. Makanya jadi tumben tadi, mangan orang ayah, ke griya gitu, tumben yang di kota kan. Tumben jadi mangan orang ayah. Sami, sami, datang, datang niki, alit-alit. Mangkin, mangkin, datang, nggih. Oh. Jangan kacang, ya, bunga di margi, ya, sumargi. Burukan mangkin. Oh. Gula saja, ini aku. Iya. Bumi luwih saja. Jadi sibuk pokoknya, kasuas, kasuas, kasuas. Oh. Melahang-melahang raga kena nyanane. Iya. Takutnya kena nih. Sadar, ya. Sadar, ya, nah. Iya, sadar. Ya, sadar, isi enak sih. Lunas karyo. Gitu, ya, aduh. Kawin aja di dina mangkin. Aduh, kali sampun. Margi rantang. Nah. Mangkin langsung, mangkin kocak kawin. Langsung, gending, gending. Gending, gending. Nah, sing, Bali Mas Kurtonge. Iya. Wayang lah. Ayo, terus. Mangkin jadi ngaturang wayang mangkin. Ayo, Bos. Nah, terus gitu. Ini, Kakak, ini ada. Ini luar biasa, Bung Budi. Oh, ya, ada gitu, jadi margi, no. Tidak ada pembentuk. Mangkin tedun Ida Betara, menang dumun sami. Menang dumun, menang dumun. Musik, musik. Menang dumun. Nggih. Inggih, mawali titiang matur ring Dané Jero Mangku, taler pamiarsa sadaya, duaning padudusan, taler suku pokok sampun margi. Durus mangkin pakélingan, nggih. Ida Betara jagi pacang tedun ring pamupunan. Nggih, durusang. Nggih, mulai sampun pakéling 13 Ratu Aji Jalan, Aji Lidah, durus, nggih, hubungan ke inggihan Ida Betara Aji Pecang. Napi-napi sané bakal durus. Istri-istri, sinoman, ini misalnya bayar. Titiang nunas ring semeton tabuh. Mangdané nabuh kéné, duaning Ida Betara jagi pacang. Nah, Ida Betara jagi Ida sekitar. Mangkin durus, mangkin jagi matur, kalau kita di Akhirnya majeng ring sisia, sané polih minungin pribadi terima kasih, malam lagi ke pengajian enam diri. Bagi sané minungin, malam lagi ke pengajian dulu. Tiang nunas pengayah ring nggih, maka ketemu di ring. Jadi, pengajian. Pengalaman. Sisia lagi, pengalaman berarti. Enam ini. Sisia sinoman lagi lanang nami. Jadi, sampun dapat lulus. Nah, oke, oke. Di sini, sini, datang. Lihat, lihat, lihat. Tenang, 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 tenang. Tidak ada, tidak ada. Nah, itu nanti bedanya yang aku dan sekarang. Jadi, nanti bedanya. Jadi, beda. Om. Mara nyangga jago besik, urip pesu jadi. Sebelah tidak mati, marga dari sekarang. Barisan dalam sebelah tidak mati, marga dari sekarang. Dari sasana sampun puput nggih, sasana bagian itu balik. Itu udah paling pun kakaran berdiri apa itu, bagian. Ibu sebagian itu selalu jadi rezeki, rezeki, sampun lagi, oh, sampun. Dari jero mangku lanturang alit-alit nénten kesiab nggih. Gunakan waktu pada di jaba. Mula Ida keluar. Rari semoga bagai masih betuang ma wali mulu. Sampun, Lur. Mangké, aturan tangan. Nira Ratna Muning Kunta. Manusanira ngaturaken yadnya. Aditi bija catur pinaka kena kesang. Halo, Patih Narendra amingkir gumurna pamangku. Mugi-mugi lapa karya, sida karya punika yadnya. Inggih, atur titiang, majeng ring Ratu Niang, ring jero mangku, manusa yaga, duaning bakti upakara saha puput katu, titiang nunas ring Ratu Niang, utawi sané polih amongan, jagi pacang ngayak bakti upakara. Ada di kota Terang. Nggih, Réwanyar, Kabupaten Paseban. Manusa yaga jagi pacang ngayak bakti upakara sané wénten ring Surya Ageng. Ya, sampun sayaga. Ini sampun sayaga dulu. Ayo balik ke bakti upakara ring Surya. Ini terus sila utama, ring jero mangku, bisa. Lanturan pengayap mangkin ring Surya, laksana lanturan. Nggih. Titiang nunas serati, kami pengayat, manut saya tu wénten ring peringgih, pengijen ring griya. Nggih, kalau ring tugu, duaning mangkin ngayab ring peringgih sami. Menawi wénten ring griya, sampun saya tu. Saking mriki ya, Pak. Nggih. Jadi nomor ring senator keterangan niki ring mriki. Ring mata beliau ya, ring bidang siki sati. Mata arap ram. Ring tugu, salah siki, mata arap ram. Terus mungkin, ngayaban ring peringgih sami. Ayu ngayaban ring pengiceng kalau ring tugu. Berarti salah ring pembukaan, pembukaan. Dereng, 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 dereng. Nggih, atur mangkin ngayab tebasan-tebasan sami, inggih punika ngayab banten juru piduka, ngayab banten pengingkup lan banten pengentap. Nggih, terus, pengisi griya dan jero mangku, terus. Nggih, sampun. Mangkin ngatur ngayab banten bebangkit Taman Regional. Terus meluncur ngayaban bebangkit ring Pemotongan, sepisan niki. Ini terus, ini terus. Nggih. Mungkin ini yang mas merupakan ring sareng gedé. Sering matur keteras saking mriki manten ngayaban. Nggih. Merupakan ngayaban ring griya nika ring manten pesarén. Nggih, terus ngayaban nika sering matur keteras saking mriki ngayaban manten ring pesarén. Terus. Ngatur raris ngayab baki Betara Pemedek sareng sami. Aturan Pemedek sareng sami juga ya, Pak. Nggih, terus. Oke, sampun, yang belas mungkin berkabung oleh soal-soal sedekah. Terus saya dibantu dengan wénten sedekah agung. Nggih, mari mangkin buka semua atur mangkin terus. Mangkin bincang cumpul ini. Mangkin cumpul ini terus saya boleh kamu. Yang puniki matur ring sang sami, sareng sami, asapunika majeng ring pemuda sareng sami, usan jagi dumugi ring acara sembah bakti. Duaning pembaktian ngatur, titiang nunas mangda sayaga. Nggih. Piranti sané dadi kacangin sembah bakti inggih punika sekar kuanggén. Inggih pembaktian niki ping 13. Nggih, pada kawitané pembaktian niki 13 kali pembaktian. Alur titiang nunas ring sang sané nglinten. Mangda sayaga inggih kuanggén sané kasari jam 11. Ika, ada undangan ring pamilet utawi ring pangiring sareng sami. Atur pangidih yang tukang urusan tentang itu dari kematian atau bukan utawi kematian. Ini bosa terjaga suci merajan punika. Ada mriki ring sareng gong, pitin margi, macan tanding mriki dari muka ada. Titiang nunas ring Skrobong, dawuh Skrobong nggih, ring dini aturan dari picacing terus, nah, Ring sareng gong, ring pitin margi. Kali ini macan tanding gitu. Ada muka dari gitu. Iya, tenaga wajib. Kami jadi muka, pengaturan kembali. Mau buka merajan, kalau ring jaba merajan, urus nanti dengan hari di ring sareng. Ring pitin margi. Ring pitin margi niki mriki ada kami urus. Maka ring keluarga nih, satu usul, ada yang keluarga selang-selang payu. Payungin alit-alit ke, gue ya. Kata-kata sesuai itu. Keluarga, dan alit-alit punya musuh, sané genah ring surya, utawi turun. Terus keluarga gerangan payungin, alit-alit punya. Titiang nunas ring Ratu Niang, Ratu Niang, nggih. Sinami ngantos aturan inggih niki titiang nunas sebagian di surya, nggih. Di surya secara budak mati. Bagian dumugi ring alit-alit duéné, mohon langkung dari sebagian ring pengiring dalam ring tugas selesai. Kemudian itu, rasakan mulai. Nggih, ucap ucap. Nggih, ucap ucap. Ring sané wénten unsur lagi. Dengan nanti raris ring ini. Itu pas dulu. Oke, terus ada ini, katakan nanti, muncul dari sini. Oke, sama-sama ini, sama-sama saya akan beri penghargaan, sama juga ayat, sama-sama hati, beri tangan, beri. Berarti seperti apa, ada sama di sana. Pak Esa, lurus ke Ada. Aduh, Didian, wajah itu penabuh pada dia. Lurus menuju ke perangkanan rumah dengan tiga bagus nama. Penabuh pada dia, dan tukang pemutusan sampun kawitin. Jadi kawitin ini. Lurus menuju ke bagus nama menuju ke perangkanan. Wargi sané ngiring, unsur seluruh saya surya. Atur titiang majeng ring sisir wargi sané mapailen ring nokari mangkin, yang sudah sané nglungsur mabetik makatah aran kulisanan. Datang tangan ring bawah kalau ring bawah sekarang sami. Nggih, lungsur lis surya lan pres telu. Nggih, lurus malian ke ring jaga sisi. Saking nika wénten genahang nggih, Bang Ibu nggih. Wénten ring Buleleng, dados nika ring payal nika. Nika genahang nika, buka nika wénten. Kantor ampun renung niki. Lantur nggih, nggih. Nggih, nika wénten. Nika buka nika, tutup beban nika. Nika genahang nggih. Buka tutup beban nggih, masak. Lantur nggih. Dari Kumahan, sampai lagi ya. Kemudian, lagi ya, lagi ya. Oke, sebenarnya, leleng, leleng, tenang dulu nih. Ya, kalau ini motor. Makanya Ningsih Naksu. Adnyana samadhi japa mantra pangastutingku. Duaning pangarcana kita asih watu. Apang kita kawekasin mangungsi pangur. Saluir nikang guna kaweh kita margane weru. Yan tekéng urusan wekasing pangur, asadiakena sandinnya cintia yaya kita. Nanging yan tan anu aneh suara asih Déwi. Anging kita sihania raga pawehan Déwi. Apan surupa guna pangawakning Déwi. Yata apa mastu wimus kita wastu Déwi. Apan wisésa kita ratna sinundang mulia. Saluir nikang guna kabéh nika sarwa mulian. Apa teki anu kemala sarwa mulia. Mulian tinemu kapawisésa pamulian. Om sama sampurna ya namo namah swaha. Nggih, titiang nunas serati. Mangda masegah nanginin kakopi. Sampunang tangi nggih. Oh, iya, nggih. Aku sampunang tangi. Iya, nggih. Tapi kalian masegah. Niki ring pamrajan siki, ring jaba siki. Posisi tangan tetap masih mesti seratus. Posisi tangan tetap mesti. Kali sudah mengunsir neduhan wasuan ring surya, sané mragin dor bingin selumucut. Neduhan segahan juga. Segahan agung ring surya agung. Serat ulang. Sami. Sami dor bingin. Bagian serati, ring surya agung. Menang sané, menang hari amusti. Oke, dari pemerajan sampun dados makani. Sampun sedah titiang nunas nika semeton walaka durus ambil tunjungnyane, aturin raris let sarin tunjung nika nggih. Nah, duka, pukulan nika duka malih jebos nggih. Genah ring pasepan, ambil nika saring tunjung gitu. Lah. Ring jaba yén sampun masega durus dados sampun ngambil sekaa tunjung untuk tangine. Nggih, wénten ngambil sarina kidik led nika, utawi ajeng. Nggih, langsung mangkin pirsayang supada sané bari ring tunjung. Nggih. Lungguh siratan ping tiga, ajeng ping tiga. Sepih nika, mangda ring jaba wénten margiang taler. Ini bukan gedé, Cil. Itu nih sudah. Tunas titiang. Ri sampun raris mrika linggih nika, duaning makéh mangkin wénten pilen. Titiang nunas mrana genah saektis nggih. Durus sampun margiang mangkin tirta-tirta pinunas soang-soang pamilet sareng sami. Nyata wénten lungsur-lungsur ring kemulan ring margiang soang-soang. Nika durus margiang ring soang-soang. Aturin panglingsir jaba dados margiang nika. Jadi, mari, Mas. Iya. Lama lah. Pasal dia, pasal soang-soang, itu nah, bulan pas. Iya, iya. Nah. Urusan raris tirta soang-soang mriki, Bos, baru raris ngayah badan sané mriki. Nggih. Mangkin sané alit-alit sané ini panas, dados genah sané tis nggih. Ibu-ibu sané tis marah. Ané tis marah mangkin. Batal usia. Ané di belakang marah mangkin. Panitia, pejalan dia, tolong Mas Bayu. Dados ring balé gong mangkin, sané ngiring balé gong mangkin, Bos. Pasangan kita, tunas atensi. Sané tis. Sakinah melodang Ibu Jero. Terus. Nggih, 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 nggih. Nggih, pesan beliau. Nggih, nggih. Silakan, Bu. Nggih. Nggih, nggih, langsung. Ini sami di sini. Tirta Telubulanan Sri Lestari. Sri Lestari. Asah Penebel. Penebel Asah. Asah Penebel. Depi Bungan Bala. Depi Bungan Bala. Jeroan Wanasari nika jero manesa yang Dewan, durus saking niki. Tigang sasih Kadek Dion Andianta Wanasari Paliran. Jero manesa, jero manesa. Atur titiang macaring pangiring, ngiring kosak genah ring jaga sisi, durus ring griya, ring rika tengah sasupada. Pak Agus Edi Bungan Palo. Pak Agus Edi Bungan Palo. Ibu Citra Arta Liani Bungan Palo. I Kadek Ega Arta. Oh. Ayu Putri Semara. Oh. Sambil ngambil gini. Sané panes, durus gerak-gerak sané pipis nggih. Sané panes. Ini panes. Ring griya dados. Nggih, ring griya dados. Langsung dados, anu dados. Ring baga konsumsi. Di anduran satu, Ratu Rangga sampun puput, mangga siaga. Taler panitia, jani jero mangku sampun puput taler. Masandekan dumun jani jero mangku. Malih dos, masandekan wau ampun puput sami, masandekan sareng sami, wau kelanturan jani biasa. Masandekan sami. Setiosan sané payah amangan kita asli. Konsumsi, anu griya, sanganan kirim. Fitri Wahyuni. Oh. Ina. Oh. Oh, iya. Coba itu. Iya. Cek malu dulu keluarga kadang-kadang. Tapi pokoknya lima KK ada enggak? Oke. Ini, Pak. Ada, ada. Oh, benar. Oh, iya, iya. Semeton sané wénten olih amongan, durus digelis ka panggenan. Kita nunas Ibu Pri, wakil ring Pailang, Ibu Vira, artinya semeton sané wénten olih amongan, iring ka griya, ka panggenan. Ibu Pri, wakil Pailang. Aturin semeton sané wénten olih amongan, iring ka panggenan. Cik, cik. Tirta Taman Kemal apa dah? Nika nggih, sebelah nika nggih. Cik. Serati, mangda siaga inggihan Papah Biu. Angin Pancuran, nggih. Pancuran, taler Prastoya, mriki nggih sampun puput damel, nggih. Tadi puput damel jagi nglebak apa. Nggih sampun puput ngapa damel. Serati, sané polih amongan. Prastoya. Dalam Papah Biu. Daging sekarnya. Terus kemudian dunia, terus galah sampun lewat niki. Kalau standar tunas kalayahan. Cek. Riantukan niki galah sampun lewat. Galah sampun lewat. Durus sami malinggih ring griya. Sami pangiring malinggih di griya. Sampun kénten, alit-alit duéné ambilang ajengan. Tunas ring perantenan. Masyarakat nuwun, kantun suwi niki pilih. Sané dados sambilang ajengan pangiring manten, Bapak Ibu ambil sendiri di perantenan. Masyarakat nuwun kantun akéh pilih niki sami. Termasuk niki alit-alit dué, nunas ka griya. Nunas galah dumun pujian. Nggih. Niki utamanya ring semeton ring griya, taler ring pemulak sareng sami. Ngiring kasanangan dumun sareng sami nggih, napi sané kawedar wau. Duaning pailén jebos wénten makéh inggih punika sané mapetik malih jebos ngayab banten pametikan, galantur raris ngayab banten matatah utawi pasanggihan, raris ngayab banten ageng, nika pamargi, inggih bebaké pamangku gemal, raris sané wénten ngayab laban pawintenan, wau nglantur raris ngayab banten ring pasarén, raris makadamel. Wusan nika wau raris nglebar tapa utawi nglebar, wusan nika raja pemulih lan semayit. Nah, nika yang pamargi malih jebos. Nggih, kasanangan dumun. Ain, naulan titiang, matur paeling, matur paeling, matur titiang sareng sami. Mangda ledang dumun, aturan protokol keamanan. Punika taler ring sisia Raya Wargi. keluarga pangiring sinareng sami, durus dumun tumuju maring parandangan, nunas puja, moga selamat. Yang kameramen sudah macam. Santai. Sareng sami nggih, sareng nggih. Alit-alit menang. Malibas diambilin sama ibunya. Alit-alit kan sareng perantenan. Cek. Élingang alit-alit kan sareng perantenan, kan sareng ke dapur. Alit-alit ambilan ibu-ibu né ambilan nggih. Cek. Sané polih amongan ring Ratu Pranda. Transportasi taler pangiring. Pangiring mriki dumun. Petang dini. Sané polih amongan ngiring Ratu Pranda. Cek. Sisian lagi empat diri. Yén kirangan sané siosan dados ngrongko. Lagi empat diri sinoman, lanang. Mriki kemerajan ngiring Ida Ratu Pranda. Jadi ambil pertama. Mau tadinya, kan? Mangan tuh. Itu teman lima. Ayo, mulai. Terus. Oké, sampun. Dados mangkin medal niku sané matiga bulanan. Ring jaba jagi pacang natab-natab. Titiang nunas sané ngusul pawintenan, medal mriki dumun, nggih. Duaning ngayab lawan pawintenan. Pak Haji, ngajak linting kita, Haji. Iya, Mang. Iya. Selati, Pak Angga, Pak Angga, nggih. Wénten ngiringang Pak Haji Pira jadi 1, 2, 3. Ngajak linting, adang. Majeng ring semeton sisya sané merasa kehilangan sebuah HP, diketemukan sebuah handphone di kamar mandi. Silakan menuju ke posko induk ring ajeng merajan. Niki wénten madaging pas foto cowok latar belakang merah, nggih. Sekali lagi, diketemukan sebuah HP merek Samsung di kamar mandi. Yang merasa kehilangan segera menuju ke posko induk. Dihitung 10 menit tidak datang, dianggap hilang. Nggih, suksma. Terus mangkin ring semeton angga griya. Ngayab lawan pawintenan, terus kemian, ngayab, terus penglingsir griya, ring jero mangku, terus. Pak Ketua, iki Pak Gedé Bukit Bekasan nggih. Ampunang dijual juga. Apa yang itu? Nggih, Pak Haji, niki wénten mesti cewek orang hilang tuh, Pak Haji, berarti gitu. Bercanda tuh, bercanda. Nggih, niki berapa? Nggih, mangkin sané pangiring, sané mawinten, nggih. Karena sami niki, sané mawinten, mawintenan. Kemudian, ayo, balik ke bos, laban sané psikologi. Kemudian, niki laban ring pangiring, ayo, balik ke bos. Nggih. Ayo, sami sané mawinten, nggih. Ayo, laban pawinten. Nggih, lanang, nggih. Nggih, ané istri mangkin ayaban punya. Ané istri mangkin ayab. Terus. Nggih, sampun. Picayang niku dunia. Kira-kira niki sané mawinten picayang niku. Matur katunas niku napi daging laban pawintenan niku. Nggih. Titiang nunas ring jaba sisi sané nangkap adan, niku picayang siki-siki dumun keluarganyané, matur kawitan. Pak, nunas titiang akan angga. Ya, niku. Pak Angga, matur rauh ring ajeng pamrajan. Mangkin purna panggil titiang siki-siki niki. I Komang Ayu Pradnya Suari Priukti. Ni Kadek Kania Praba, berapanya nih? Prabasika Priukti. Ini yang, saya yang gitu. Ni Putu Ayu Santika Sandira Priukti. Ni Komang Ayu Langsmi Priukti. Sana itu yang ngajeng sareng gitu. Sané sampun polih laban durus, mangkin. Niki karang ngaé suara. Ngaé sira. Jadi, sané sampun polih laban. Ini ngantuk dia. Komang Ayu Maesra Maeswari Paman Pala. Paman Pala. Ini aja sareng gedé, kita mriki. Arya Felicia Pramita, Paman Pala. Niki Paman Pala. Sampun lewat Korea, eh? I Kadek Ega Arta, Wanasari Tengah. Ni Putu Sili, Palembang. Palembang lagi Palembang. Urusan itu pertama. Urusan itu pertama di bos, Pikir sareng Semahit. Engko ring Beji Musang. Lalu raris mapamit ring sareng sami ring Ni Kadek Gita, Wanasari Paleran. Mas Rati, bagus. Sané sampun polih dasa nama, langsung niat gitu. Contohnya niat siki. Ada sambil yang pertama mati dan yang pertama dan yang terakhir. Wanasari Paleran, ini Putu Bapendra. Wanasari Tengah, Ni Kadek Lingga Mata Nirmala. Wanasari Tengah, Ni Madé Abirama Mahardika. Abirama. Di kojong, langsung di kojong. Nah. Sia-sia Banyak pengiring, sami sampun pertama. Wénten abah-abah nggih. Nama lagi itu. Ada nama pengiring. Nggih. Alit-alit sané 3 sasi, 3 bulan, élingang pamitan cakupan tangan nggih. Ring pamitan alit-alit niki. Kemudian, ring sané 3 bulanan itu dasar nama itu, Raris wénten kepok. Nggih, kan sami boleh kepok kalau boleh rambut. Nah, pas rambutnya. Kemudian dulu kita boleh kepok dengan untuk, nggih, nggih, ini lurus. Atur peliputan ring wargi saling unsur pemikiran sama sekali. Menghadap pembuka, ya, menghadap pembuka, sedang kami ini itu piano. Contoh ini contoh. Semuanya kain putih itu pasang dulu. Kain putih itu pasang dulu. Serati mangda wénten nggih asep. Serati. Niki cingak sareng sami ke depan, ke depan. Buka niki urut pertama buka. Buka, buka pertama sami buka, buka. Ayah, ayah pertama dengan ayah sareng sami. Kalau ini kan alit-alit dulu nih pamit. Mamitang nggih, mamitang tur merajan nggih. Sampunang sampun puput lungsur yang merajan. Ambil pohon kuping boleh, wénten kalih. Niki contoh di depan, niki contoh di depan. Pohon kuping itu ambil. Lalu silang tangan, tangan silang, baru langsung dipukul. Nah, itu. Oke, silang lagi di kuping. Silang. Oke, itu yang bilang, bunyi nanti. Ambil itu. Oke, nah, ini, itu silang. Nah, itu benangnya ambil itu. Ambil benang lagi dari benang. Sehingga itu nanti benang, nah, ini, itu kalau di atas kepala. Nanti benang terus ini. Sebenarnya buka, kalau dia di atas kepala, benang terus. Saya nggak boleh yang buka itu. Tutup, pertama ini, dengan itu di tempat yang kosong, nih. Nah, itu sekali wangen, itu tahu itu di tempat yang kosong, nah, itu kan itu. Nah, itu. Ya. Udah. Coba mereka. Ibu-ibu nih, ambil ke sana. Pakai ini aqua nih. Semua dikit-dikit nih. Aqua nih, aqua. Ambil apa, aqua? Ambil, ambil lah. Lagi makan lagi. Mungkin di belakang kan sekali cepat, ambil, ambil lagi. Cuma ini nih. Itu memang sebenarnya, mereka misalnya sekolahnya itu tengah dulu, tengah dulu yang pokoknya. Itu ambil itu, itu. Oke, ini punya aja, sami itu aja nih, isi pertama itu sami aja. Dikit-dikit anu, oke. Itu yang rasa pahit, yang rasa manis, yang rasa asam. Nah, itu semua daripada akan mengalami. Mengalami kehidupan dunia itu suka duka merpati dari situ. Oke. Saya sampun ngajar itu, sisanya baru itu dunia. Oke. Dikit-dikit nanti, nanti baik itu. Dikit-dikit aja yang mau. Oke. Nanti dapat aqua, ya. Dapat aqua pakai ngorong. Makanya dikit-dikit ambil. Ada rasa pahit, rasa asam, ya. Oke. Kamu kan semia aja ini, gitu. Sisanya ditaruh di tempat penutupnya, gitu. Oke. Kalau di dalam sebelum ini, oper-oper ke satu lagi. Oper yang di tengah pun dapat aqua nih. Oper-oper, Bos. Bantu, Bos. Sama pipet. Nih. Jadi ini macam, nih. Jelas langsung itu, terus didorong sama aqua, gitu, nih. Sambungan sama aja, anu, gue kan pernah, gitu. Nah, itu yang kan bahasa yang ngomong ya, itu nanti bos terakhir ngomong, ya, terakhir ngomong. Niki wénten basa, wénten mati matur, niki cingak niki. Dengan dulu terakhir nanti, Bos. Ini dengan untuk, niki terakhir nanti, Bos. Masam nih, iya. Iya, ada masam, ada pahit. Itu simbol daripada menurut kehidupan itu kan harganya. Malih seneng panggih, malih sedih panggih, gitu. Iya, suka duka itu sementara marginin. Untuk pemainnya ini. Oke. Yén sampun sami ambil, genahang malih ring pertama nggih. Nah, mungkin wénten basa, wénten sing kuangé, mungkin terus lagi. Nggih. Nah, itu sami terusan, ada ring pertama. Ring pertama. Nggih. Sampun. Niki sampun margiannya. Ya, cingak niki. Terus margian niki, oh, wénten niki basa. Nggih, wénten kuangé sing kuangé itu genahang. Nggih. Ya. Sampun sami, kembalikan. Nggih. Nah, mungkin ada lagi di sebelumnya lagi. Itu sematang dulu, ya, sematang dulu. Ya, yang di belakang, sudah itu, sudah. Itu sisanya sematang perdamaian balik. Mungkin akan ambil balik terus terakhir, mungkin nanti ini benar nanti. Oke. Sampun. Itu mereka plastik, ambil plastik dulu. Sarung galon kecil ini. Ambil plastik sarung galon kecil, mereka gerak rum. Puluhan mriki ngerak rum. Ampun, cingak sami niki. Nggih, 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 sampun. Nggih, coba niku ring jebung sané kecil. Nggih, nggih, sampun, nggih, sampun. Nggih, niku sampun. Rubek niku coba ring jebung sané kecil. Ujian apa tanya itu? Yang sampun minum niku. Nggih. Ten, ini yang jelas nih. Yang jelas ini kecil ya, gitu. Anak berang gitu. Sampun niki minum. Sama-sama sampun. Nggih. Minum dulu, minum, minum. Nggih. Itu kan mulai mabuk, mungkin. Itu anak belum nih, Dok. Ini kan dua sabungan pakai ini. Nah, anak ini, anak asli ini, ini makan terus. Anak ini, Bos, anak. Sekali ya, cukup, cukup gitu. Nah, ini puluhan mabuk mungkin ini. Ya, dikit aja. Ukurannya juga ya. Ya. Makanya campur dari bumi, nah, ukurannya campur. Sudah, sudah semua minum. Ini cuma ini makin dipakai ini. Udah, ukuran di bawahnya sisanya. Kalau nggak kuat, di bawah. Jadi dia di yang dipakai minum di depan. Itu. Di bawah aja itu. Sampun, yang ngarang ini makin dia. Yang ngarang ini di batang. Yang ngarang ini, yang ngarang di batang, sampai di depan getok. Nah, sampai di depan getok ini satu. Pun juga tiga kali getok lagi, tiga kali. Itu dulu sebut. Dulu sebut tiga kali. Udah, baru kemudian ini main. Mengarang lo, mangkin di jebung itu wénten batu. Penayan jebung itu, kan jebung itu saya khusus. Nah, ini cingak. Cingak niki, wénten jembung gedé. Ambil niki jembung, cingak jembung, cingak. Ambil jembung, madaging batu. Nggih, benang niki batu ring tengah jembung. Sampun benang, benang, jang di depan. Nggih, di pantingannya. Ambil mangkin muntik wénten sané istri dulu. Nggih. Nah, ini muntik sané lanang, sané istri ambil dulu. Sampun, minyaran di badan itu. Sampun di depan, dekat batu kan. Nggih, itu sampun. Minyaran ke belakang, balik ke depan, tiupnya, dekat mangkin batunya itu, di jembung. Tiga kali, tiga kali. Niki, Gus, niki, niki, boleh. Niki, sampun. Sampun, Gus. Sampun baru, niki, baru. Bersihan, baru, menang itu, nggih. Tiga kali dimakan ya, tiga kali dimakan. Waktunya dijemur, lalu dijemur. Nah, kemudian jemur itu ya. Ini, nah, asal abu, ini padang. Nah, kemudian ini, biasanya memang itu dia. Sampai di depan betul, nih, ada tiga kali. Nanti namanya bahasa Indonesia sampun. Mungkin sini di depan. Ada lagi, sama sama ini. Oh, dulu. Sampun. Sampun ambil pasir. Ambil ini pasir. Tarik. Tarik pasirnya. Digigit tiga kali. Sampai putus. Tarik sepahan dengan yang berapa itu. Oke. Nah, sampun. Gigit tiga kali sampai putus. Mengenai yang pertama lalu. Sepahan itu sepahan. Sampun, nanti ambil makon itu, mereka makon itu jauh, makonnya ambil, sisanya dibawa ke penamur. Makon ini ambil yang sisik. Sisik gigi itu. Sampun, sisik sampun. Oke, baru mangkin di penamur, sami dengan itu tutup malih penamur. Tutup malih. Oke. Nika sané pikarda nika bungan putih nika gelas bungan nika. Nah, pikir sareng semaya mangda sempat nika nggih. Nika senang nggih. Nggih. Sampun niki sami, niki sampun titiang nunas rati mangda sayaga nika ring jaga mrajan. Meningan pras kasirengan niki pacang nglepar apa niki? Ngeles pikir, ngajak guling, ngajak ngelepas semaya. Nggih. Titiang nunas pamijahan. Pamijahan. Ring sopan sapunika mangga. Durung. Durung. Durung, ini sapunika baru semua. Iya. Atau ke, ke, Kan, terus. Terus masalah berarti ini sama dengan. Sudah ada. Iya. Oke. Itu berarti kan memanggil muter ini. Oke, kan. Muter di muter ini. Di balik. Oh, kan, oh, sama kan. Oke. Iya. Sama kan. Raris pengiring muter, bagus, dia, raris muter, sama-sama. Iya. Oke, sama-sama. Iya. Iya, iya. Nah, selanjutnya masih ada. Iya. Tuntas iki ada. Anu dia, iya. Sisya merayu margi. Sané mahelan nunas puja boga sanaga. Durus jumujur maring pradonani sarjana utawi luwung. Malih pisan, sisya merayu margi sané mahelan nunas puja boga sanaga. Durus jumujur maring sarjana luwung. Puji Tasya, terus dari sana ring jaba sesida. Kalau boleh sedikit lagi. Mungkin nanti yang saya mau, ya. Tapi nanti. Kan semayuk kan. Kekerasan ya, kekerasan. Ya. Nah, niki, nah, sudah buka. Ya. Nah, ini, ya, langsung itu dia, ya. Bung, ayo aja nih, sebentar ini dulu, terus. Oh, ayo. Cek. Sampun. Iya, murah. Iya, bisa. Oke. Ya, terus baca 90 bisa terus ini. Ya. Ya, sampun. Terus lagi, kami suka dulu. Anak-anak dulu. Ya. Iya, bisa. Fotografer tunggu di depan Puri Agung ya. Nanti keluar di depan Puri Agung. Semua fotografer tunggu di depan Puri Agung. Nanti anak-anak, adik-adik sami medal saking Puri Agung. Yang mau moto anak-anak, tulis tunggu di depan Puri Agung. Yang mau moto anak-anak, nanti anak-anak keluarnya dari Puri Agung. Oke, lanjut, lanjut, jalan. Lanjut, jalan, lanjut, jalan. Oh, baris ya, baris ya. Baris satu, baris satu. Lanjut. Ya, lanjut. Kemudian makin Ya, baris satu. Oke, jalan. Ya, baris satu, baris satu nih. Baris satu. Baris satu, baris satu, dua besar ini. Satu baris, satu baris. Nanti langsung difoto di depan Puri Agung. Satu baris, sudah bisa ibu-ibunya, bapaknya foto. Nggih, langsung lagi kembali nggih. Bisa kembali oleh sisi mana nggih. Mungkin aku nih, Bos. Sebagai perjalanan lagi antisipasi, Bos, lalu lintas. Pecah antisipasi. Mungkin yang alit akéh niki 105. Tutup setengah jalan, tutup setengah jalan. Tutup setengah jalan lagi. Dados sampun anggén undangan terus. Iya. Dados sampun anggén undangan terus. Baju nikah, alit-alit duén, aturin ka merajan. Kangin 11 wau taler genah. Nggih, kangin 11 itu genah, mulai ring jero ngejebos, itu genah, ring lampiran kangin 11, samayut, raja kemuling, nah, itu ring lampiran genah. Ini pegambel nika ring keluarga, nggih. Ring punapi genah. Kangin 11 semayut niki, benang niki pesengan semayut nggih. Benang wau wénten kangin 11. Angin kematian, wau. Nggih, kematian kulit-kulit. Wénten kangin 11, wénten penegul kepala itu, pengawasan itu, raja kemuling, nggih. Nah, itu genahan, 11 tahun jero, ring lampiran, nggih. Apa, nggih. Ini sampun durus mangkin mau pamit dumun ka merajan, nggih. Pamit dumun ka merajan, pamitan sajeroning sampun durus niki. Aturang suksmaning manah, ring sesuunan, ring setanggal ring pamrajan ageng ring sami. Wau raris bebas, bosan itu, nggih. Oh, Ji. Aturan 10 merajan, Bu. Oh, nggih, nggih, pamitan dulu, nggih. Wau bebas, wau lepas ring bosan. Tapi dah, Mabiasan. Mabiasan, nggih. Nggih. Titiang bisa wegang, mun di griya kan ada sampai, nggih, nggih, terus. Nah, langsung nika, nggih. Nah, kadang margi, Bos, alit-alit mangkin lantur medal ka griya, nggih. Niki diantukan dari biasa niki masyarakat namun di bawah alit-alit nggih. Niki dia bebas. Pang puput namun biasa. Awas pisanan dari gigi. Mangda ida ngeluhur namun ngelebar. Diantukan niki istri-istri sareng anak-anak dari ngaturang ayah ngelebar kalau wénten piranti upakara sané taler kalebar presiin. Seperti siaga dia menjadi lantur biasa. Bu, saya Witari, sareng rekan-rekan di Oleman Desa. Sampun sami nggih. Sampun ngrauh niki saya ke penyangga. Nggih, kan sampun lungsur mapamit ring jeroan ring merajan, tapa, sang tapa, sané lungsur mapandes, lungsur pawitran Saraswati. Ngatur mangkin jagi pailén ngebiasan utawi nglebar inggihan karya riantuk sampun puput. Majeng ring Ida Ratu Surya, sareng Dane Jero Mangku, durus asawayang atur kelingan inggihan pailén ngebiasan. Inggihan batengan inggih sané kalebar, ambil dumun. Si Noman menang. Si Noman menang petang diri, nggih. Niki ngambil tandon sareng tombak. Wah, jani. Sareng enam, nggih. Si Noman lanang sareng enam. Niki dumun ke jeroan, kembalian. Utawi si Noman ring Subamia. Bagi lanang. Suang-suang Om Santi, Santi, Santi. Oké, atur titiang. Atur titiang majeng ring semeton sinareng sami. Ring para sisia wargi braya sinareng sami, pamilet sinareng sami. Titiang jagi wénten atur matra, riantukan karya sampun puput. Sadurung titiang matur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, majeng ring panglingsir griya sinareng sami, angga griya sinareng sami, para sisia wargi braya sinareng sami. Titiang ngangganin angga griya, Griya Sangging, ngaturang suksmaning manah antuk pakarya, pakaryan antuk ayah-ayahan Ida Dané para sisia wargi sinareng sami. Semeton pecalang, semeton tawang, semeton ring panitia pangulu wargi sinareng sami. Dané jero mangku tri kahyangan, kahyangan sinareng sami. Sampun karya ring griya, ring pamrajan sampun wasta puput. Pastika, titiang saking Griya Sangging, akéh kakirangannyané, inggihan genah, inggihan panyanggra, inggihan panyapa, inggihan pisuguh sané katur ring semeton para wargi taler sinareng sami sané ngrauhin ring griya. Dinten manawan titiang ngaturang suksmaning manah. Sampun sasih iring titiang ring para sisia wargi ngaturang ayah ngrincikang pakaryan sané kamargiang. Inggih, taler titiang nénten lali ngaturang suksma majeng ring pragina ring sekaa tabuh Medang Sia, alit-alit sané ngaturang ayah ring Rejang, taler sané ngaturang ayah ring Rejang Renteng, Rejang Nataila, Nataita, taler sané sia sané nénten prasida titiang matur. Inggihan pamargi